Lebuh Hari Krismas Tuhan Jesus ada. Nyanyi enggau gaga semua isi dunya, muji anak Apai kitai ti dah nyadi mensia. Tusi berita badas ngagai semua dunya pada lebuh Hari Krismas Tuhan Jesus ada. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Shalom. Ya, bisi siku anak ti ada. Ke malam tu bisi siku kitai ngingat bisi siku peribadi Tuhan ti jadi mensia. Nah, ngelaluka semua kitai menyadi ti enggau servis malam kudus ke malam tu sama enggau ministri Iban ari Gereja Saint Mary secara online. Menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus. Kitai gempuru dalam ba malam Krismas ditu ngambika nyediaka ati kitai ngantika penatai Tuhan Jesus Kristus kena ngingatka Iya ti udah datai nyadi mensia, ti udah nebus kitai lalu nyadi penyelamat kitai enggau penuh pengerindu sereta gaga kitai andal malam tu. Lalu aram kitai sama-sama besampi dalam ati diri ataupun dalam jaku nitihka udah disediaka kitai, skrip ti udah disediaka kitai. Sama-sama kitai. Tuhan ti pemadu berkuasa ti udah ngasuh Anak Tunggal Nuan nyadi mensia, lalu diadaka Maria Dara Tuchi lebuh maya tu kelia. Asuh kami ti udah diadaka baru, ti udah diiru Nuan enggau pengasih tau dituchi lalu diidupka baru tiap hari oleh Roh Kudus Nuan. Lalu kami minta tu dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami ti idup, ti megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, belama-lama iya. Amen. Aram kitai sama belagu muji Tuhan, nyembah Tuhan. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai muji nama Iya. Iya. Lipat ari Nuan. Tuhan Jesus, Tuhan enggau Raja ku. Jesus, Jesus, Tuhan besai di dalam hidupku. Jesus, Jesus, tinggikan nama Nuan, Raja semua raja di dunya. Raja semua raja di dunya. Jesus sedang meri terang baru. Jesus sedang beri penghidup. Nadai ulih dipanti kelimpah ari Nuan. Tuhan Jesus, Tuhan enggau Rajaku. Jesus, Jesus, Tuhan besai di dalam hidupku. Jesus, Jesus, ku tinggikan nama Nuan, Raja semua raja di dunya. Raja semua raja di dunya. Raja semua raja di dunya. Bacha Penyanggup Lama diambi ari Bup Sekaria bab 2 ayat 1 ngagai 13. Dalam siti agi genera, aku tepeda siku orang megai tali penyukat, deka kini ke nuan? Ku aku nanya. Ka nyukat Jerusalem, ku iya nyaut, ke nemu pemanjai enggau pemesai negeri nya. Udah nya melikat ti udah berandau enggau aku mansang ke mua, lalu siku agi melikat mansang betemu enggau iya, lalu bejaku ngagai iya, Alai nuan belanda lalu padahka ngagai orang bujang nya, Jerusalem deka nyadi baka genturung pendiau ti nadai dinding kuta, laban mensia enggau jelu tupi deka kelalu mayuh dalam negeri nya. Laban Aku deka nyadi kuta api ngelingi negeri nya, lalu Aku deka bemulia dalam negeri nya. Ku Tuhan bejaku ngagai bala nembiak Iya, Aku udah ngachirka kita ngagai semua endur, tang diatu kita ke udah kena buai enda tau enda rari ari menua Babilon lalu pulai baru ngagai Jerusalem. Barang sapa nyerang kita, nyerang orang ke pemadu dikesayauka Aku. Nya alai, Tuhan ti Pemadu Bekuasa ngasuh aku mai pesan tu ngagai semua bansa ti udah ngerumpak bala nembiak Iya. Tuhan Empu deka ngelaban kita, lalu kita deka dirumpak orang ke udah nyadi ulun kita. Lebuh utai tu nyadi, nya baru semua orang deka nemu Aku amat udah dikirumka Tuhan ti Pemadu Bekuasa. Ku Tuhan bejaku, Belagu enggau ati ti gaga meh kita orang Jerusalem, laban Aku deka datai lalu diau enggau kita. Lebuh maya nya ila, mayuh bengkah bansa deka datai ngagai Tuhan lalu nyadika nembiak Iya. Iya deka diau enggau kita, lalu kita deka nemu Iya udah ngirumka Aku ngagai kita. Judah deka nyadi pesaka Tuhan baru di menua Iya ti kudus, lalu Jerusalem deka nyadi negeri ti pemadu dikerinduka Iya. Anang inggar semua kita di mua Tuhan, laban Iya deka datai ari endur Iya ti kudus. Tu jaku Tuhan. Bacha Penyanggup Baru diambi ari Bup Pemandang, bagi satu ayat satu ngagai lapan. Tu pemandang ari Jesus Kristus ti diberi Yahweh ngagai iya, ngambika iya ngayanka ngagai bala nembiak iya utai ti enda tau enda nyadi enda lama da agi. Iya madahka utai nya ngagai nembiak iya John ngena siku melikat iya, lalu John besaksika pasal utai ti dipeda iya. Iya nya jaku Yahweh enggau saksi Jesus Kristus madahka semua utai ti dipeda iya. Beberekat meh orang ke macha jaku ti benabi tu ngena nyawa ti inggar, lalu beberekat meh orang ke ninga sereta ngasika utai ti ditulis dalam bup tu, laban maya nyau semak. Ari John ngagai tujuh buah eklisia di Asia. Awakka berekat enggau pemaik diberi ngagai kita ari Yahweh ti bisi diatu, ti udah bisi enggau ti deka datai, enggau ari tujuh iku roh ke di mua kerusi diraja Iya, enggau ari Jesus Kristus, Saksi ke tetap ati, ke terubah diangkatka ari mati, ke merintah semua raja di dunya. Ngagai Iya ke rinduka kitai, lalu udah ngelepaska kitai ari dosa ulih darah Iya, lalu udah ngaga kitai nyadi perintah imam ti bekereja ke Yahweh Iya, ti Apai Iya, beri meh mulia enggau kuasa ngagai Iya ti belama-lama iya. Amen. Peda, iya datai dalam remang, lalu semua orang deka meda iya, nyengkaum orang ke udah ngerijang iya. Lalu semua bansa di dunya tu deka bekedui nyabak ketegal iya. Awakka utai nya nyadi. Amen. Aku tu pun enggau pengujung, ku jaku Tuhan Yahweh ti Pemadu Bekuasa bejaku, Iya ti diatu, ti udah enggau ti deka datai. Tu jaku Tuhan. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Luke, bagi satu ayat 67 ngagai 79. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Injil ti ditulis Saint Luke, bagi satu ayat 67 ngagai 79. Apai iya Sekariah ke penuh laban Roh Kudus lalu benabi. Pujika Tuhan Allah Taala ke disembah orang Israel, laban Iya udah kasihka nembiak Iya lalu nebus sida. Iya udah nyendiaka siku Juruselamat ti bekuasa ke kitai ari peturun nembiak Iya David. Munyi ti disebut Iya dulu kelia ngena sida nabi Iya ti kudus, madahka kitai deka diselamatka ari munsuh kitai. Enggau ari jari semua orang ke begedika kitai. Nya meh jalai Iya udah ngayanka pengasih ti udah disemaya Iya ngagai aki ini kitai lalu udah ngingatka sempekat Iya ti kudus. Semaya ti digaga Iya ngena sumpah enggau aki kitai Abraham ngambika ngelepaska kitai ari jari munsuh kitai, ngambika kitai betuaika Iya enggau nadai penakut. Dalam pengudus enggau pengelurus di mua Iya sepemanjai umur kitai. Lalu nuan, anak, deka dikumbai nabi Allah Taala ti Pemadu Tinggi, laban nuan deka bejalai dulu ari Tuhan nyendiaka jalai ke Iya, meri penemu pasal pengelepas ngagai nembiak Iya, lebuh dosa sida diampun. Ulih pengasih Allah Taala kitai penampak ari serega deka manchar ngagai kitai, ngambika meri penampak ngagai orang ke diau dalam pemetang enggau dalam kelemayang pelamati, lalu ngiring kaki kitai ngagai jalai pemaik. Tu Injil Kristus. Pujika Kristus Tuhan kitai. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus tu maya kitai ninga ke pesan Tuhan nengah jaku Tuhan ke malam tu ba malam Krismas nyebut malam Krismas tu. Jadi sebedau nya aram kitai sama besampi awakka Roh Kudus memimpin kitai ngiring kitai lalu Roh Kudus meri kitai penau. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti di serega, kami terima kasih ke pemanah Nuan. Nuan udah enggau kami lalu Tuhan ke malam tu enggau ti baruh enggau ti gaga kami beterima kasih laban kami ulih begempuru secara online nyambut malam Krismas kudus tu enggau pengerindu enggau pengandal. Kami nyerahka semua menyadi kami ti enggau kami online service tu ba jari nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus sekali agi ya. Lalu kitai ka ninga message ke malam tu tentang nama peneka jaku Tuhan ke malam tu ngagai kitai. Nyadi lalu teks ke dibai aku bai sharing ke aku ngagai kita kongsi aku ngagai kita ke malam tu diambi ari Luke bab 1 ayat 67 ngagai 79. Ya, tu uh, uh, ke orang dalam bup kita itu uh, Sak, uh, Sakaria bernabi. Ya. Tang tu utai ti, uh, ti uh, lebuh Sakaria uh, muji Tuhan. Ya, muji Tuhan. Lalu kabitai laban nyebut Sakaria, kita perlu menemu background siapa Sakaria tu. Ya, sebagai, sebagai konteks ya. Enti kitai macha Sekariah tu, ya, siku nabi. Siku nabi ari peturun Aaron, ya. Siku nabi ari peturun Aaron, lalu iya bisi bini siku nama Elizabeth. Seduai tu taluk ngagai Tuhan. Seduai iya taluk ngagai Tuhan. Tang siti utai ti nyadi dalam ruang bilik tu seduai iya sampai tuai lalu bedau uh, bulih anak. Jadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Ba maya ti betimpuh maya siti timpuh Sakariah tu ya udah uh, uh, siku imam sebelaban setiap taun imam deka datai meri menyan nunu menyan ngagai tempat ti maha kudus ti alai Tuhan hadir. Ya, Tuhan bisi. Tuhan datai. Jadi Sakariah uh, di diundi, kena undi. Ya. Ya. Ukai senang ke uh, masuk dipilih di, uh, dipilih masuk ngagai tempat ti Maha Kudus uh, nyediaka uh, nungkun menyan tu. Tu secara undi. Lalu enti nun udah dalam sebagai imam sekali dalam penghidup nuan masuk ngagai Maha Kudusnya sebagai imam. Jadi Sekariah kena undi maya nya. Lalu iya masuk ngagai tempat Maha Kudus meri menyan, nungkun menyan ba Maha Kudus. Lalu enda mukai-mukai uh, malaikat Gabriel uh, pansut, eh, malaikat Gabriel datai. Lalu bejaku ngagai iya. Sakariah, anang takut nuan. Ya. Laban nuan deka boleh siku anak. Nuan deka boleh siku anak eh, oleh Roh Kudus. Nah. Jadi Sakariah laban ngasai ke ndak oleh ndak nemu uh, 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 nak nak uh, percaya utai nya nyadi ke ya. Baka ni tu utai tu nyadi. Nah, nyadi kelinu dalam Yesus Kristus mungkin Sekariah tu sepanjai sampi ya nadai agi fokus ngagai ngasuh besampi oh beri kami anak, beri kami anak, beri kami anak. Engka laban udah ko kita nya udah lempus masa ya. Nak ibu besampi agi miri anak. Ya, beri ya anak. Jadi engka fokus Sakariah tu ianya fokus tentang uh, perjanjian lama tentang siapa ti datang, Mesias ti dekat datai. Lalu Sakariah tu kita nemu ka ia besampi, Oh Tuhan, pandang ke kami Mesias Kristus Juru Selamat ti udah dijanji ke nuan. Tapi utai ti nyadi dalam tempat perjanjian tempat Maha Kudusnya malaikat madah ia deka bini iya Elizabeth deka beranak. Nah, laban ti enda percaya utai tu nyadi, iya madah baka ni utai tu nyadi, Gabriel, malaikat Gabriel pun nutup mulut iya, iya lalu bisu. Lalu enda oleh bejaku sepanjai 9 bulan. Start Elizabeth mengandung nyentuk Elizabethnya beranak. Kira 9 bulan. Ia enda oleh bejaku. Entah nama, nama kita nak nemu nama kerja ia dalam ia 9 bulan ndak bejaku. Ni saintik kita. Enti sehari nadai bejaku kitai ti nemu bejaku tu pun tusah apa agi dalam semilan bulan. Dalam semilan bulan. Nyadi nya utai ti nyadi ya. Lalu dalam tempoh ke semilan bulan nya ya Elizabeth pun beranak. Lebuh Elizabeth beranak, udah Elizabeth beranak dalam uh, tradisi ataupun adat orang Israel atau orang Judah, udah sida iya beranak, lapan hari lepas beranak nya, anak nya deka dibai ngagai uh, rumah rumah sembahyang deka disunat. Ya. Lalu diberi nama, lapan hari sudah uh, udah nya baru diberi nama. Jadi orang di ngelingi kampung nya, menua nya gaga ati, andal meda uh, meda Elizabeth nya udah tuai bulih anak. Lalu lebuh sida iya mai anak nya ngagai besunat lalu ka meri nama nya dia sida iya madah, Beri nama anak nuan tu Sakariah, Sekariah Junior. Nah, lebuh ninga nya Elizabeth madah, Ukai, ukai nya nama iya. John nama iya. Ko ko um Sekariah. Oh ko orang bala bala dia dia. Nadai bangsa kitai tu bisi nama John. Ya, nadai si bangsa kitai tu nama John. Jadi ukai nya nya tu utai ti nyadi ya. Utai ti nyadi dalam uh, pergumulan. Jadi ko iya aram kitai ngasuh Sekariah empu nanya Sekariah empu. Sapa nama anak tu. Jadi lebuh sida nanya Sekariah, Sekariah agi bisu. Bedau ulih bejaku. Jadi Sekariah minta papan lalu iya minta nulis nama nya nama iya John. Lebuh iya nulis nama nya John tekala nya ya dalam ayat 64 tekala nya mulut Sekariah terbuka ya. Lalu lidah iya ulih bejaku. Lalu iya bejaku. Ya. Nya iya konteks iya. Jadi terubah-terubah Sekariah Sekariah semilan bulan nadai bejaku apa ti disebut iya ba teks ti dibai kitai tu iya nya ayat 67 ngagai 79. Nah menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus aku ka mai kitai uh, ngerunding ka eh bepikir ka dalam kitai ti 6 bulan eh 9 bulan nadai ulih bejaku. Tiba-tiba kitai ulih bejaku nama utai ti pak sebut kitai dulu. Ya. Engka aku bagi kitai ti udah lama nya eh, bagi kitai ti orang ti eh, ukai baka Zakaria pelaba aku tahu terubah-terubah ya gosip dekat disebut kitai dulu ngusip orang dulu ya. Begusip dulu kitai. Ya. Ti terubah ti ke disebut kitai tang apa ti disebut Zakaria. Jadi ari teks tu aku ngangkat ke siti tema ataupun rambai jaku iya nya andal nyambut Krismas. Tu teks ti deka bai aku. Jadi andal nyambut Krismas. Nama pengandal kita nyambut Krismas nengah teks ti di dibai kita tu. Ha? Kita meda Zakaria, eh, Zakaria tu nemu bejaku lalu udah oleh bejaku lalu ia muji Tuhan. Ya. Da ba ayat uh, uh, ayat uh, 67 Zakaria apai iya Zakaria ke penuh laban Roh Kudus lalu bernabi. Be, uh, bernabi. Iya nya ngemuliaka Tuhan. Siti pujian ti diberi iya ya ngagai Tuhan. Jadi ari tema tu mega aku deka ngangkat dua poin. Ya. Poin keterubah uh, iya nya andal nyambut pengandal kitai nyambut Krismas. Nama kebuah ari teks aku ngangkat ke pengandal kitai nyambut Krismas. Ba ayat ke-68, ayat 68, raja eh, raja ngelawa orang berdosa. Aku baik maca, maca kitai. Puji Tuhan Yahweh ke disembah orang Israel. Laban iya udah kasih ke anembiak iya lalu nebus kitai. Nah. Menjadi ti rindu dalam Yesus Kristus, dalam teks kitai Iban tu nadai sik nyebut ngelawa. Ngusung. Tang ti kitai meda dalam English ataupun bahasa Malaysia, iya nyebut visit. Visit his. People. Ataupun uh, datang kepada mereka. Ngelawa kepada ngagai kita. Ya kita biasa ninga raja-raja ya. Raja ya, pertama agung kita itu kita meda agung kita. Agung kita kemaya saya itu ke dia tu uh, masalah rakyat. Ya, kita selalu meda ya datai ngagai rakyat duduk ngagai ba uh, duduk ba, uh, ba uh, warung kopi uh, lebuh bisi belak uh, utai terjadi ba jalan raya accident lebuh ia berjalai bisi meda accident ia ia uh, berhenti lalu nanya orang nyapa orang lalu nyapa orang lepas ia uh, mega ia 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 nulung orang tu raja ti mesra rindu ke rakyat. Nah, tang siti utai terjadi raja ti rindu ke rakyat tu lepas ia lepas ia ngelawak rakyat ya, ia pulai baru ngagai takhta ya ba istana. Nya setakat nya aja kerja ya bergulai dengan rakyat, bertemu dengan rakyat, ngelawak rakyat, tang pulai baru ngagai istana bertakhta baru. Nah, tu raja. Raja kita, raja Etik nurun datai ari syurga nya Yesus Kristus. Yesus Kristus ngelawak kita mensia. Ya begulai yang lawak kita mensia bukan bakal raja, bukan bisi pemandu ya, bukan ngena pilot. Tang ya ada ba rumah ti pemandu kotor. Ya. Ba dolang capi dingkah ya. Dingkah Maria ba dolang capi. Ba kandang uh, jelu yang ya ada. Nah, raja bisik ke raja kita ti sanggup diau ba, ba kandang jelu. Ada di kandang jelu. Tu Tuhan, Raja kita, Yesus Kristus. Ia datai ngelawa orang ti berdosa. Nama kebuah yang ngelawa ke orang berdosa ba ayat 68 mega bejaku ya, madah ke ngambil ke nebus sida. Nah, raja ti datai dari syurga, Tuhan ti datai dari syurga, nebus manusia. Ya ukai nebus ngen uh, baik aram kita meda nebus serta nebus tu bukai bakal redeem. Ti redeem bakal kita bisik kad uh, kad uh, kad Petronasnya uh, redeem kita tukar poin kita boleh utai lain nyak redeem nyak redeem. Ya. Tapi utai ti redeem tu nebus tu uh, nebus manusia tu ukai bukannya. Ya nebus ya ngena diri empu. Ya mati ke manusia. Ya mati nebus kita. Ya mati ba atas ke regang nya ya datai ke dunia tu mati nebus kita ti berdosa. Menjadi dikendut dalam Yesus Kristus. Tu artinya penebus. Penebus ti benar Yesus Kristus Tuhan ti ngelawak orang ti berdosa. Dia orang dia berdosa. Misi yang nebus manusia. Yang menebus manusia ari dosa. Lalu menjadi penatai ya, ba ayat 63 lalu penatai ba ayat 69 penatai ia mai pekuasa pemenang ya. Ya udah nyediaka siku juru selamat ti berkuasa ke kita ari peturun anak David. Jadi kita nyebut peturun anak David tu kita nemu perjanjian atau sempekat Tuhan, janji Tuhan ngau anak ya David tu ianya raja. Ari nuan dekat terus dah uh, peturunan dekat datai raja. Lalu dekat raja datai raja ti siku berkuasa. Nah, tu raja ti disebut penatai ya. Jadi penatai yang mai pemenang ya. Mai pemenang. Ya. Jadi itu kita medak kita ditulis nada tulis itu bahasa Malaysia tanduk ya. Ya menyediakan menubuhkan siti tanduk ataupun horn. Jadi horn lambang horn atau tanduk tu lambang kemenangan. Jadi Yesus tidak datai ke dunia tu, raja tidak datai ke dunia tu, mai pemenang. Pemain pemenangnya udah terjadi ba atas keregang. Alai ia udah ngalah ke semua kuasa setan, yang ngalah ke semua kuasa iblis, yang ngalah ke kuasa dosa ba atas kayu regang. Ia menang. ngelawan pemati. Iya angkat idup baru ari mati. Nya pemenang. Nah penatai Tuhan ko Zakaria tu. Ya, tu pujian Zakaria. Nuan Tuhan ti mai pemenang ngagai bangsa. Ya. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Ba ayat 2 kita meda ba ayat 4 70 ngagai 71 nya alai kita meda penatai raja tu mai pemaik ya. Ayat 70 munyi ti deh disebut dulu kelia ngena siku nabi iya ti kudus madahka kitai enda deka diselamatka ari musuh kitai enggau ari jari semua orang ke begedika kitai. Nah, ayat tu bejaku tentang pemaik. Lalu raja mai pemaik ba dunya tu, ya, ba dunya tu rayat bebendar ngiga pengelikun. Bala raja, bala pemesai, bala tauke datai bisi pengawal peribadi. Tang raja kitai ditu kitai meda ukai kitai ngintu raja kitai tang raja ngintu kitai. Ukai kitai defend Yahweh kitai tang Yahweh kitai defend kitai. Nah, dalam pengarap lain, kitai meda pengarap lain sida iya mempertahankan Tuhan sida iya. Tang ditu kitai meda ba ayat 70 ngagai 71. Iya mai pemaik. Munyi ti dalam Yesaya 96, ya. Siapa raja nya? Siku raja uh, ba uh, Isaiah 9 ayat 6, siku anak mit udah ada ke kita. Siku anak lelaki udah diberi ngagai kita lalu deka nyadi raja kita. Iya ti dikumbai penyaup ti badas, Yahweh ti berkuasa, Apai ti meruan belama iya, Raja Pemaik. Apa Raja Pemaik tu? Iya mai kitai setiap orang ti bisi Roh Kudus, Roh Tuhan tu, iya rindu ke semua orang. Iya rindu ke semua orang. Lalu Tuhan ti datai udah ngasuh kitai berbaik. Apa tu apa utai ti baik dibai Tuhan ngagai kitai tu? Ba ayat 4 eh, 2, eh, 72 ngagai 73. Tu utai ti baik, bebaik utai ti pemaik ti dibai iya ngagai Tuhan ngagai kitai. Ya pemaik ngagai kitai. 72 nya meh jalai kitai udah ngayanka pengasih ti udah disemaya iya ngagai aki ini kitai lalu udah ngingatka sempekat Iya ti kudus. Nama pemaik ya, pemaik ti dibai Iya, iya nya ngamatka sempekat. Apa-apa sempekat itu? Ya sempekat iya semaya ti iya nya tentang Tuhan. Sempekat tentang Tuhan, Yesus ti udah mai bebaik ari atas tadi apa pemaik iya meri diri jadi raja iya meri diri iya uh, ngelepaska kitai, iya nyelamatka kitai, pemaik iya tu kitai udah sempekat tu mai kitai bebaik enggau Yahweh kitai. Kitai udah beserara lama iya. Tang penatai iya Yesus Kristus tu mai kitai berbaik. Bebaik. Manah baru. Bisi perhubungan manah baru enggau Tuhan kitai. Nah, menyadi ti kerindu ari Yesus Kristus dalam pemaik tu mega iya madah kitai uh, anang takut laban ba John 14 ayat 27 bejaku aku ninggalka kita pemaik eh ke kita pemaik aku diberi aku ngagai kita aku ukai meri ngena chara dunya tang Anang tusah ati, anang lalu anang takut. Nya pemaik. Ukai secara dunya pemaik perhubungan sahala, tetapi perhubungan kitai enggau Tuhan Yahweh kitai. Enda menyadi, tu pemaik iya. Lalu sempekat iya, Sempekat ti diberi iya nya, iya ngingatka sempekat, sempekat nama ke sempekat ti udah diingat. Apakah sempekat ti udah diberi? Sempekat ti udah diberi ngagai Abraham. Ya. Ba ayat ba ayat 23 73. Semaya ti udah digaga ngena sempekat enggau aki ini kita ngambika pengelepas kita ari jari musuh kita. Menyadi tu pengelepas iya. Sempekat iya. Sempekat nya Tuhan deka ngelepaska kitai nengah aki kitai Abraham. Pengelepas nya semaya nya iya nya kita kitai dah dilepaska tentang Yesus Kristus deka diberi nengah peturun Abraham. Lalu berekat nya iya nya ba Pemungkal 12 sempekat nya iya ba Pemungkal 12 ayat 3, Aku deka merekat orang ke merekat nuan, lalu Aku deka nyumpah orang ke nyumpah nuan, lalu ngena nuan merekatka semua bangsa. Ngena nuan, tu janji Yahweh Tuhan kitai enggau Abraham, ngena nuan merekat semua bangsa. Nah, nama reti tu? Nengah peturun Abraham tu, ya, nengah peturun Abraham tu, eh, ngagai ja, uh, uh, David, peturun tu ke berkat dunya. Apa tu berkat semaya berkatnya? Berkat semaya berkatnya nengah Tuhan Yesus Kristus ti datai ba dunya, mati ke kitai ba atas kayu rega. Nya sebekat iya enggau Abraham. Lalu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Nya poin ke keterubah. Ya, pengandal kitai nyambut Krismas tu. Kitai Tuhan datai ngagai dunya nebus kitai. Ya. Tuhan jadi mensia. Ingat Tuhan jadi ukai mensia jadi Tuhan. Yesus nang Tuhan jadi mensia. Mati meri diri eh, ngulai enggau kitai orang ti bedosa, ngelepaska kitai orang ti bedosa. Nya. Ya. Lalu poin ti kedua, plan ataupun peramu Tuhan. Kitai meda plan, apa plan enggau peramu Tuhan ba ayat 76 ngagai 78. Ayat 76. Lalu nuan anak dikumbai nabi Yahweh ti pemadu tinggi laban nuan deka bejalai dulu ari Tuhan nyada nyadiaka jalai ke Iya. Nah, tadi kitai meda Sakaria fokus enggau penatai Tuhan, fokus enggau Yahweh, fokus enggau Kristus ti jadi Juruselamat. Tadi atu iya madah nuan ke iya nganu anak iya. Tu tanggungjawab nuan anak. Tu peneka Tuhan ba nuan anak. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Tu mega peneka Tuhan ngagai kitai semua. Nama peneka Tuhan? Tu tanggungjawab nuan. Tu tuju nuan ti datai ke dunya tu. Iya nya nusi pasal penatai Kristus. Kitai meda laban nuan deka bejalai dulu ari Tuhan nyediaka jalai. Nah Yesus Kristus anang kitai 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 ngemit ke utai tu. Oh ti baka nya Kristus Tuhan nya nadai kuasa terus datai. Mesti dipadah. Laban tu awakka bisi orang ti madah dulu. Ambika chunto ya kitai ambika chunto. Enti raja agung datai orang pemesai besai datai mesti bisi dulu trafik polis trafik nyeliahka jalai madah di belakang iya bisi agung menteri. Nah enti enda pia agung deka jam ba ba jalai orang enda ngelala agung ti iya ngena nadai diberi badak padah dulu tang Tuhan tu yes uh, John. John tu udah diasuh Tuhan dulu ari Kristus, ari Jesus madahka jalai. Nah, menyadi kitai tu mega orang ti udah nemu. Orang udah nemu jalai. Kitai semua tu udah nemu jalai. Jadi kitai mega patut madah ngagai orang tentang Kristus. Ba ayat 77, penemu pasal Kristus ti pengelepas lalu bisi nesal ati. Ayat 77. Meri penemu pasal pengelepas ngagai anak iya lebuh dunya sida diampun. Nah, menyadi kenu dalam Yesus Kristus. Ba tu iya nya uh, Tuhan ya. Sekariah madah ngagai John tentang nuan deka diberi bisi penemu tentang pengelepas. Nya alai kitai meda John lepas iya keluar ari madang madang gurun ataupun tempat iya membesai iya semina mengena baju kulit lalu pia mega makai buntak enggau madu lepas iya keluar memberistiharkan madahka penatai Tuhan Jesus utai ti petubah-tubah dikereja iya iya nya ngangau orang nesal ati ke dosa kita. Tu penemu John. Tu penemu John tentang Mesias. Tu penemu John tentang orang ti deka datai. Leti lebih berkuasa datai. Tu John nemu nya. Jadi iya madah meri penemu pasal pengelepas nuan deka badah tentang uh, tentang uh, tentang pertobatan nesal ati ngaga ari dosa. Nya alai John nemu utai nya. John diberi penemu utai nya, utai nya. Mah menyadi ti kerindu dalam Yesus. Aram kitai meda dalam perspektif kitai empu, dalam hidup kitai empu. Kitai udah nemu adakah kitai madah ke orang perlu nesal ati ngagai orang. Ya. John nyediaka penatai Jesus keterubah iya. Kitai tu meh John iya ti nyediaka penatai Yesus kedua kali ma perlu madah ngagai orang nesal ati. Lalu ayat ti ke-78 ngagai 79 pengadang dalam pemetang. 78. Oleh pengasih Yahweh kitai, penampak ari serega deka manchar ngagai kitai ngambika meri penampak ngagai orang ke diau dalam pemetang enggau dalam ke kelemayang pemati, lalu ngiri kaki kitai ngagai jalai pemaik. Tu pengadang dalam pemetang. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Sebedau datai ke kitai ngelala Tuhan. Sebedau datai dalam ngelala Tuhan, kitai dalam pemetang. Lalu sapa cahaya nya? Ba John kitai meda John uh, Injil John madah penampak Iya nya penampak meri pengidup. Ha? Penampak dalam meri pengidup. Ya? Dalam John 1. Iya nya Jesus. Meh penampak. Iya meri jalai. Iya ngiring kitai. Awakka kitai ulih hidup. Awakka kitai enda diau dalam kelemayang pemati agi. Jadi, lalu kitai ulih meda kebenaran. Nah, tu cahaya. Tu utai ti uh, utai ti dipadah uh, Zakaria ngagai anak iya. Uh, bernobat tentang anaknya. Lalu utai tu mega nyadi. John madah tu ngagai orang. Awakka orang enda agi dalam diau dalam pemetang. Keluar ari pemetang, diau dalam pemetang, iya nya dalam Yesus Kristus. Nah, menyadi. Pengujung iya sebagai aplikasi kitai untuk hari Christmas tu. Mesej untuk hari Christmas ngagai kitai. Menyadi. Iya nya pemetang ari pemetang kitai pemenang penampak lalu kitai datai ngagai Christmas. Ngingat ke iya. Nah, menyadi. Enti kitai, enti nuan ti baru ninga kitu. Ti sama baru ninga tentang penampak tentang pengidup tu meh pengidup iya. Tentang ngiga Tuhan sebenar iya tu meh Tuhan iya. Tuhan ti jadi mensia. Ti menyadi mensia datai ke dunya lalu mati ke kitai nebus ukai ngelepas sebarang baka nya ukai iya redeem baka nya tang redeem iya iya diri iya empu ti mati ke kitai ba atas kayu. Lalu iya ngalahka kuasa mati angkat idup baru. Jadi menyadi, ti nuan ngegi ngasai dalam pemetang, datai meh ngagai penampak. Diau pemenampak. Enti kitai hidup dalam penampak, ngambika chunto, enti tu gaya pengidup kitai ti diau dalam pemetang. Enti aku uhh bumbu mata baka tu ya, bumbu mata baka tu ya. Bumbu mata bejalai. Aku enda ulih jalai kini-kini. Aku semina ulih ninga. Aku enda nemu kini pengidup aku. Tang ti aku meda buka mata. Nadai agi. Nadai petang aku ulih meda apa di kebenaran. Nyadi aram kitai datai nyima nyima Tuhan kitai lebuh lebuh Krismas tu enggau dalam ati enggau siti pengadang ti chukup besai iya nya kitai deka nganti penatai iya ti kedua kali. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega kami terima kasih ke pemanah nuan Tuhan ti udah nurun ngagai dunya tu. Begulai enggau mensia lalu mati ke dosa mensia. Hari Krismas tu meh penampak nuan manchar bisi pengharapan ngagai dunya. Nuan meh pengadang kami. Lalu wak kami nyambut Krismas tu enggau ati andal. Enggau ati siti bepegai ba pengadang ba nuan siku aja. Nyerah semua tu di dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Aram kitai sama ngaku batang pengarap Kristian. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Madu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru ngemulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan. Ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai, Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Hi, Shalom! Wishing you all a glittery, sparkly, and a blessed Christmas. May the true meanings of this Christmas fill your heart and home with many blessings. Once again, Merry Christmas and Happy New Year. Stay safe and God bless. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay, I wanna wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Ngarap ke tahun tu Christmas kita lebih diberkati oleh Tuhan Yesus. Taja pen kita enda ulih nyambut Christmas baka tahun ti bukai, tang kita percaya Tuhan Yesus tetap beserta enggau kitai. So, kita semua ngarap kita terus stay safe. Taja pun kini kita tuju kita terus stay safe. Okay, Tuhan Yesus memberkati. Merry Christmas. Hai, Shalom semua. Hari pengada Tuhan Jesus nyau dekat datai. Enggau tu, aku meri Selamat Hari Christmas enggau Tahun Baru 2021. Sama besampi ngarapka kitai terus diberi pengerai enggau pengeransing ati kelebih agi nyadi pemela Tuhan. Munyi ke jaku dalam Bup Kudus, kita enda tau enda rinduka Allah Taala kita enggau pengabis ati, pengabis semengat, enggau pengabis runding sereta enggau pengabis pengidup. Anak kitai enda bejaga-jaga ukai semina nangika ngerekai penyakit Covid 19 tang kitai mega nangika Tuhan Jesus. Andal ati ngagai penyereta iya kali kedua. Sambut meh Krismas tu enggau penuh pengerindu, penuh pengaga enggau penuh pengansing ati. Ngenulu sereta semina betuai ke Tuhan Jesus siku aja. Tuhan merkat. Hashtag kitai jaga kitai. Stay healthy. Bye. Shalom, enggau tu aku deka meri selamat Hari Krismas enggau selamat taun baru. Taja pen kitai nadai ulih begulai bebala mayuh baka taun ti udah, terus ke besampi, awakka terus mujur dalam semua pengawa sereta dini alai endur kita diau, Tuhan besereta kitai. Lalu sambut meh Hari Krismas enggau taun baru tu enggau ati ti lantang sereta penuh pengerindu. Krismas Krismas mega lalu anang lupa SOP kitai. Tuhan merekat. Shalom. Selamat Hari Krismas enggau selamat taun baru. Besampi awakka dini-dini alai pan kitai nyambut, sambut meh enggau penuh pengerindu sereta pengelantang. Anang sinu-sinu, kitai ti enda ulih mulai kediri ke menua, Tuhan besereta kitai. Bye, stay safe and titih meh SOP. Bacha Injil kitai saritu diambi ari Injil Saint John bab satu ayat satu ngagai 14. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Ba pun iya kelia, Jaku endang udah bisi. Jaku nya enggau Yahweh, lalu Jaku nya endang Yahweh. Iya endang enggau Yahweh kenyau ari pun. Semua utai digaga ulih Iya. Enti nadai Iya, nadai utai tudah digaga ulih digaga. Dalam Iya bisi pengidup, lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Penambak nya manchar dalam pemetang, lalu pemetang enda ulih ngalahka iya. Siku orang dikirumka Yahweh. Nama iya John. John datai besaksika pasal penampak nya ngambika ulih iya semua orang tau arap. John empu ukai penampak. Tang iya datai ngambika iya besaksika pasal penampak nya. Penampak ti bendar ti meri penampak ngagai genap iku mensia bisi datai ngagai dunya. Iya bisi di dunya lalu dunya digaga ulih iya. Tang taja pia dunya enda ngelala iya. Iya datai ngagai menua iya empu, tang bansa iya empu enda nerima iya. Tang semua orang ke nerima iya, ke arapka nama iya, diberi iya kuasa nyadi anak Yahweh, ke diadaka Yahweh, ukai diadaka mensia, tauka ulih peneka mensia. Jaku nya nyadi mensia lalu diau begulai enggau kitai. Lalu kami udah meda mulia iya, mulia iya ke nyadi Anak Tunggal Apai ke penuh laban pengasih enggau pemendar. Tu Injil Kristus. Puji ke Kristus Tuhan kitai. Kasih. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai udah datai ba pengujung uhh gempuru sembahyang malam kudus ke malam tu. Sebedau kitai uhh nutup enggau sampi enggau lagu uhh bisi siti jaku padah uhh ingat pagila hari Krismas lalu kitai mega bisi secara fizikal sembahyang ba gereja tang semina ulih 30 iku aja ti udah register ya 30 iku. Tang bagi kita ti enda ulih register kami minta ampun lalu awak ka kita ulih bersama enggau kami secara live ari gereja ngena uhh live streaming ya uhh pagila pukul 8 pagi ya. Uhh enda enda ingat. Tang ti kita bisi miss ada ngachau kita klik aja ba Ministry Iban YouTube Ministry Iban kita ulih nitih bila-bila masa ya. Okey. Uhh sampi penutup kitai. Yahweh ti pemadu kuasa nuan udah nyeh nyadika malam kudus tu manchar oleh penampak ti bendar. Berekatka dunya tu awakka kami bejalai dalam penampak Jesus Kristus lalu lebuh hari penudi ila kami deka diangkatka dalam mulia Iya nengah Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami, ti idup megai perintah sama enggau Nuan enggau Roh Kudus, Tuhan ti siku, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Berekat Yahweh ti Pemadu Kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita bara hari. Amen. Aram kitai belagu We Wish You a Merry Christmas. Selamat Hari Krismas.